מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת תענית, דף כ"ב עמוד ב'. לאמיר הייבן דף כ"ב עמוד א', גאנץ אונטן ביי די צוויי פינטלעך. תנו רבנן. האבן מיר געלערנט אין די משנה אז ווען א חרב גייט אדורך א לאנד, דאס הייסט א מיליטער גייט אדורך א לאנד, זאלסטו וויסן ס'איז א מורא'דיגע עת צרה, מ'דארף גיין דאווענען, מ'דארף גיין בעטן, מאכן תעניתים, ס'איז א ערנסטע פראבלעם. און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, תנו רבנן, חרב שאמרו, די חרב וואס מ'האט געזאגט גייט אדורך דיין לאנד, זאלסטו וויסן ס'איז א עת צרה, איז אינו צריך לומר חרב שאינה של שלום. אוודאי טאמער ס'קומט דא א מיליטער גייט אדורך, זיי ווילן דיך אייננעמען, אדער נישט דווקא זיי ווילן אייננעמען, זיי ווילן דא מאכן א מצב פון שמד, זיי ווילן אויפהייבן די טעקסעס, זאלסט וויסן אוודאי ס'איז א מורא'דיגע עת צרה, מען דארף גיין דאווענען, מען דארף בעטן דאס איז אפגערעדט. אלא אפילו חרב של שלום, זאלסטו וויסן, אפילו ס'איז א friendly מיליטער וואס גייט דא אדורך, זיי ווילן מאכן מלחמה מיט זייערע שונאים אויף א צווייטן פלאץ, ווילן זיי אדורכגיין דיין לאנד, זאלסט וויסן דאס איז אויך אן עת צרה. זאלסטו וויסן נארמאל ווען מיליטער גייט אדורך, די וועג ווי די סאלדאטן פירן זיך אויף איז דאך נישט אויפן ערנסטן און איידעלן וועג, אזוי אויכעט מאכן זיי א מורא'דיגע היזק, און פאר דעם זאל מען וויסן אפילו זיי קומען נישט מאכן מלחמה מיט דיך, איז דאס נאכאלץ א מורא'דיגע עת צרה, זאל מען גיין דאווענען און בעטן. שאין לך חרב של שלום יותר מפרעה נכה, ווי די גמרא גייט באלד דערציילן די מעשה מיט פרעה נכה, ער איז געווען די פרעה, אויך א קעניג אין מצרים, אין די צייטן, דאס איז ממש געווען בערך 23 יאר פארן חורבן בית המקדש הראשון, וואס דארטן זעה איך אויכעט, אף על פי שנכשל בה המלך יאשיהו, דארטן אויכעט, פרעה האט געוואלט אדורכגיין ארץ ישראל, ער האט זיך געוואלט טרעפן מיטן מלך אשור און גיין מאכן מלחמה מיט בבל, האט ער געבעטן אז ער וויל אדורכגיין ארץ ישראל, ווי מיר זעהן יעצט פון די פסוקים, יאשיהו האט אים נישט אדורכגעגאנגען, האט אים נישט אדורכגעלאזט, שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק דארטן, וישלח אליו מלאכים לאמור, דער פרעה נכה שיקט א message צו יאשיהו המלך, און ער זאגט אים, מה לי ולך מלך יהודה, כאילו איך מיט דיך, אונז זעמער גוטע פריינד, איך האב נישט קיין מלחמה מיט דיך, איך האב נישט קיין אינטערעסע צו מאכן מלחמה מיט דיך, און זאלסטו וויסן, לא אעלך עתה היום, די אינטערעסע וואס איך וויל אדורכגיין ביי דיין לאנד, איז נישט ווייל איך וויל מאכן מלחמה מיט דיך, מיין אינטערעסע האט גארנישט צו טון מיט דיך היינט. כי אל בית מלחמתי, איך וויל גיין צו די פלאץ וואו איך דארף גיין מאכן מלחמה דארטן. והאלוקים אמר לבהלני, און דער אייבערשטער האט מיר געזאגט איך זאל זיך יאגן, איז פאר דעם בעט איך דיך איך וויל אדורכגיין דיין לאנד, און חדל לך מאלהים אשר עמי, זאלסטו וויסן, וויי וועט זיין פאר דיך, פאר די אפגאט וואס איך האב מיט מיך, ואל ישחיתך און ער זאל דיך נישט קאלע מאכן, זאל דיך נישט משחית זיין. דאס הייסט ער שיקט אים א message, איך וויל אדורך גיין ביי דיך, איך דארף גיין מאכן מלחמה, איך האב נישט קיין שום אינטערעסע מיט דיך, איך וויל דיר גארנישט קאלע מאכן, לאז מיר נאר אדורך גיין דיין לאנד. און למעשה יהושע האט אים נישט געשיקט קיין message צוריק נישט, נאר מער ווי דאס, ער האט אים באגעגענט מיט זיין אייגענע מיליטער, און געגאנגען קעגן אים מלחמה. ווי די גמרא שמועסט עס אויס, ווייל למען אלהים אשר עמי, ער האט אים געסטראשעט כאילו אז דו לאזט מיר נישט אדורך גיין, דער אלהים אשר עמי, ער וועט נקמה נעמען פון דיך, ער וועט דיך שוין צאלן א פרייז. איז אמר רב יהודה אמר רב, זו עבודה זרה. דאס הייסט דער פרעה האט געמיינט זיין זיין עבודה זרה וואס ער טראגט מיט דעם, ער איז זיך בוטח אין דעם עבודה זרה, איז זאלסטו וויסן די עבודה זרה, דו וועסט מיר נישט אדורך לאזן, ער וועט נקמה נעמען אין דיך, ער וועט דיך קאלע מאכן, ער וועט דיך משחית זיין. איז נאך דעם וואס יהושע האט דאס געהערט, אמר האט ער געזאגט, הואיל וקא בטח בעבודה זרה, היות זיין גאנצע בטחון וואס ער האט דא איז נישט אין אייבערשטן וואס האט אים געזאגט ער זאל גיין מאכן די מלחמה, נאר ער פארלאזט זיך אויף זיין עבודה זרה, יכילנא ליה, וועל איך אים קענען באזיגן. און פאר דעם איז ער אדורכגעגאנגען קעגן אים, און געגאנגען אקעגן אים מאכן א מלחמה אויכעט. יעצט וכתיב שטייט טאקע ווייטער אין פסוק דארטן, ויורו היורים למלך יאשיהו, ס'איז געווען דארטן א מלחמה, יאשיהו אליינס איז אויך אריינגעגאנגען אין די מלחמה, און למעשה די מיליטער פון מצרים האבן געווארפן חיצים, אריינגעווארפן חיצים אריין אין יאשיהו, ויאמר המלך לעבדיו, און דער קעניג יאשיהו האט געזאגט פאר זיינע קנעכט, העבירוני כי חלותי, נעם מיך אוועק פון דא, ווייל איך בין שוין קראנק, נעם מיך אוועק דא פון די פראנט, כי חלותי מאוד, איך בין שוין אינגאנצן קראנק. דעם זאגט די גמרא מאי כי חלותי מאוד, וואס איז דא געשעהן מיט אים? אמר רב יהודה אמר רב, מלמד שעשאו כל גופו ככברה, זיין גאנצע גוף, פון דעם וואס די חיצים זענען אלע אריינגעגאנגען אין זיין גוף, איז געווארן אזוי ווי מסננת, אזוי ווי א sieve וואס מען לייגט אדורך תבואה אין דעם, עס איז אזוי פארלעכדיג געווארן זיין גוף, און דורך דעם איז ער שפעטער געשטארבן. איז זעה איך פון דעם, אז אדורכלאזן א מיליטער, דאס איז נישט קיין פשוט'ע זאך, און פון דעם זאלסטו וויסן, אפילו די מיליטער קומט נישט מאכן מלחמה מיט דיר, זיי ווילן מלחמה מאכן מיט א צווייטן, אבער זאלסטו וויסן, ס'מאכט למעשה קאלע דיך אויך, און פאר דעם איז דאס א צייט צו מאכן תפילות, א צייט צו מאכן תעניתים, ס'איז אן ערנסטע און א שווערע צייט. אמר רבי שמואל בר נחמני אמר רבי יונתן. מפני מה נענש יאשיהו? למעשה איז דא געהארגעט געווארן יאשיהו המלך. פארוואס טאקע דאס געשען אזוי? און אויף דעם זאגט די גמרא, מפני שהיה לו למלוך בירמיהו. ווייל הגם ער האט דא אפשר געמאכט א חשבון, ווי די גמרא גייט שוין פארציילן וואס די חשבון פון אים איז געווען, למעשה האט געהאט ירמי' הנביא וואס האט געלעבט אין זיינע צייטן, און ער וואלט זיך געדארפט אדורכשמועסן מיט אים, איז דאס די ריכטיגע זאך צו טון טאקע? איז דאס יעצט ריכטיג צו גיין מאכן מלחמה? זאל איך אים יא אדורכלאזן? זאל איך נישט אדורכלאזן? ולא נמלך, און האט זיך נישט אדורכגערעדט מיט אים, און פאר דעם איז אים געקומען די שטראף. פרעגט די גמרא מאי דרש יאשיהו המלך וואס איז געווען זיין חשבון? זאגט ער אזוי, אין פסוק שטייט וחרב לא תעבור בארצכם, א חלק פון די ברכות אויף כלל ישראל איז אז וחרב לא תעבור בארצכם, און אויף דעם האט ער געמאכט א חשבון, מאי חרב, וואס פאר סארט חרב רעדט מען דא? אילימא חרב שאינה של שלום, אויב רעדט מען דא פון איינער וואס וויל מאכן מלחמה, און די תורה זאגט מיר א חלק פון די ברכות זענען, זאלסט וויסן וחרב לא תעבור בארצכם, די חרב וועט נישט אדורכגיין אין דיין לאנד, וואס, מען מיינט דא א שלום'דיגע מיליטער וועט נישט אדורכגיין, זאגט ער והכתיב שטייט דאך שוין אין פסוק ונתתי שלום בארץ. סוי פארקערט, איז אויב ס'איז חרב שאינה של שלום, הייסט זיי ווילן טאקע מאכן מלחמה מיט דיך, דאס קען דאך נישט זיין, נישט דאס מיינט די ברכה, נישט דאס וואס די אייבערשטער קומט דא באלוינען כלל ישראל, ווייל דאס האב איך א צווייטן פסוק, די פסוק שטייט דאך ונתתי שלום בארץ, און פארדעם ווען די פסוק זאגט מיר ואת חרב לא תעבור בארצכם, מיינט עס צו זאגן אלא אפילו חרב של שלום, אפילו א חרב של שלום, וואס בעצם וואלסטו געמיינט, קום, ס'מאכט נישט קיין היזק, ס'נישט קיין גרויסע פראבלעם, זאגט מיר די תורה זאלסטו וויסן, ווען כלל ישראל פירט זיך אויף ווי עס דארף צו זיין, אפילו א חרב של שלום וועט אויך נישט אדורכגיין. האט ער געזאגט, קוק, כלל ישראל איז אין א מורא'דיגע מצב, כלל ישראל איז אויף א גוטע מדריגה, איך בין זיכער די אייבערשטער האט זיי מורא'דיג שטארק ליב, איז אויב דאס איז א חלק פון די ברכות וואס די אייבערשטער געבט פאר כלל ישראל, פארוואס זאל איך אים אדורכלאזן? און פאר דעם זאגט ער ניין, איך גיי דיך נישט אדורכלאזן, און נישט נאר וואס איך גיי דיך נישט אדורכלאזן, דו ביסט דאך בוטח דיין עבודה זרה, איך וועל מאכן מלחמה מיט דיך. איז וואס איז געווען טאקע זיין טעות? ס'שטייט דאך טאקע. דא זאגט די גמרא והוא אינו יודע ער ווייסט נישט שאין דורו דומה יפה, אז דער אייבערשטער האט דאך נישט אזוי ליב געהאט דעם דור דארטן, אז די וועג ווי די דור האט זיך אויפגעפירט איז נישט געווען ווי עס דארף צו זיין, און פאר דעם זאגט דער אייבערשטער דו פירסט זיך נישט אויף ווי עס דארף צו זיין, דאס וועט זיין דיין סוף, ס'וועט אדורכגיין א מלחמה ביי דיך, ס'וועט אדורכגיין א מיליטער ביי דיך, עס מוז נישט זיין אז זיי וועלן מאכן מלחמה מיט דיך, אבער א מיליטער וועט אדורכגיין. און פאר דעם וויבאלד ער האט געמאכט דעם פאלשן חשבון, האט ער געטראכט ניין, כלל ישראל איז אין א גוטע מצב, אויב אזוי אוודאי די ברכה וואס די תורה זאגט וחרב לא תעבור בארצכם דארף מקויים ווערן, אויב אזוי האט ער אים געסטאפט, האט נישט געלאזט אדורכגיין. דערציילט די גמרא כי הוה ניחא נפשיה, דעמאלטס בשעת מעשה איז זיין נשמה איז ארויסגעגאנגען, דאס הייסט דורך דעם וואס זיין גאנצע גוף איז געווארן אינגאנצן פארלעכערט, איז ער געהאלטן ביים שטארבן, איז חזא ירמיהו שפתותיה דקא מרחשן, ירמיהו הנביא זעט אים דארטן ליגן, און ער זעט ווי זיינע ליפן רוקן זיך. אמר, האט ער געזאגט צו זיך, שמא חס ושלום מילתא דלא מהגנא אמר, אגב צעריה, אפשר דא זאגט ער זאכן כלפי מעלה וואס טויגן נישט, ער איז דאך אין אזא צער, און איך קען דערהערן אז ער שטייט טאקע אין א מצב וואס ס'איז זייער נישט קיין געשמאקער מצב, און אפשר טאקע יעצט זאגט ער זאכן קעגן אייבערשטער וואס ער וואלט נישט געדארפט זאגן. איז גחין, איז יענעם זיך אראפגעבוקט און געוואלט הערן וואס רעדט דא דער יאשיהו, וואס מורמלט ער דא, וואס וואס קומט ארויס דא פון זיינע ליפן. ושמעיה, וואס ער האט געהערט איז, דקא מצדיק עליה דינא אנפשיה, ווי ער האט גענומען דעם דין וואס דער אייבערשטער האט געלייגט אויף אים, די מיתה וואס קומט יעצט אט אט אויף אים, ווי ער האט עס מצדיק געווען און געזאגט יא, אייבערשטער טוסט א מורא'דיגע זאך, אמר האט געזאגט דעם פסוק, צדיק ה' כי פיהו מריתי, פארקערט דער אייבערשטער איז ריכטיג ווייל איך האב געטון פאלש. און פתח עליה, אויף דעם האט ירמיה צוריק געזאגט ההיא שעתא, רוח רפאנו משיח השם, דאס איז אויך איינע פון די קינות וואס מען זאגט אויף תשעה באב, וואס מען דערציילט דארטן די גאנצע זאך, ווי דאס איז געווען די מיתה, די שרעקליכע מיתה, און בעצם די אנהייב פונעם חורבן, דאס איז געווען 23 יאר פארן חורבן בית ראשון, וואס מיט דעם וואס יאשיהו המלך איז געשטארבן, יעצט האט זיך אנגעהויבן נבוכדנצר, און דא איז געווען וואס שטאטלעך איז אראפגעגאנגען די גאנצע מצב פון כלל ישראל, ביז מען איז אנגעקומען צום חורבן. געשטאנען די משנה, מעשה וירדו זקנים מירושלים לעריהם וכו'. לאמיר א מינוט צוריק מישן צו די משנה, לאמיר אנקוקן די משנה אויף דף י"ט עמוד א'. די משנה האט אונז דערציילט מעשה שירדו זקנים מירושלים לעריהם וגזרו תענית, זיי האבן געמאכט א תענית דארטן, פארוואס? על שנראה כמלוא תנור שדפון באשקלון. ווייל אין שטאט אשקלון האבן זיי באמערקט דארטן די מחלה פון שדפון, שדפון מיינט די ווינטן קומען, עפעס א שפעציעלע ווינט וואס מאכט קאלע תבואה, און אויף איינמאל זעט מען די תבואה פאלט ארויס פון די עקשל האלמען, דאס הייסט ס'פאלט ארויס די תבואה, אנשטאט זאל וואקסן אינעווייניג. אינעווייניג אין די stalks פאלט עס אויף איינמאל אראפ, איז מ'האט געזען דארטן מלא תנור, האבן זיי געמאכט א מורא'דיגע עת צרה, און זיי האבן פארשטאנען דא קומט אפשר הונגער, לאמיר גיין מאכן תפילות, לאמיר גיין בעטן. עס איז דא, עס איז וויכטיג צו באמערקן, אז לכאו' ווי רשי האט אויך פארשטאנען, אז די ווערטער לאזט מען דא אויס און מ'זאגט נישט כמלוא פי תנור, נאר מ'זאגט כמלוא תנור. און אויף דעם זאגט די גמרא יעצט איבעיא להו, איך וויל דא אביסל בעסער פארשטיין די שדפון, איך פארשטיי עס איז א מורא'דיגע פראבלעם, תבואה פאלט ארויס די קערנעלעך פאלן ארויס פון די תבואה, א מורא'דיגע עת צרה זאכן וואקסן נישט, דאס קען איך דערהערן. אבער איך וויל פארשטיין ווי פיל דארף איך זען פון דעם צו זאגן okay רבותי עס איז אן עת צרה. און אויף דעם פרעגט די גמרא איבעיא להו, כמלוא תנור תבואה, דארף איך נעמען, דו זאגסט מיר מלוא תנור, דאס מיינט צו זאגן איך דארף אנפילן א גאנצע תנור, מיט וואס? מיט קערנדלעך דארף איך עס אנפילן? אדער ניין א קלענערע שיעור או דילמא כמלוא תנור פת, אדער ניין וויפיל איך דארף האבן צו מאכן ברויט, און אנפילן מיין גאנצע אויוון מיט ברויט. דאס הייסט אזוי, אויב גיי איך אנפילן מיין אויוון מיט קערנדלעך, דארף איך האבן אסאך מער קערנדלעך כדי צו זאגן okay מיין אויוון איז פול. אויב פיל איך עס אן מיט ברויט, דארף איך האבן אסאך ווייניגער קערנדלעך. איז דאס מיין שאלה, די שיעור, ווען זאג איך okay מען דארף אנהייבן אכטונג געבן, ס'קומט אן עת צרה. איז דאס א גאנצע אויוון פול מיט קערנדלעך, אדער א גאנצע אויוון פול אנגעפילט מיט ברויט און איך דארף האבן אזוי אסאך וויפיל איך דארף האבן כדי צו מאכן דעם ברויט? און אויף דעם זאגט די גמרא תא שמע, לאמיר דיר ברענגען א ברייתא. די ברייתא זאגט אונז כמלוא פי תנור. די ברייתא לייגט צו דאס ווארט פי תנור. דאס הייסט איך דארף פארשטאפן מיין פי תנור, די עפענונג פון מיין תנור דארף איך גיין פארשטאפן. יעצט גיין נעמען קערנדלעך און גיין פארשטאפן א אויוון קען איך דאך נישט טון, ס'וועט אלעס אראפפאלן. וואס איך האב דא א עפענונג, איך וויל עס אנשטאפן, ווי קען איך דאס טון? אלא מאי אוודאי מיינט עס מיט ברויט. יעצט נאר די שאלה איז ועדיין תיבעי להו ווייטער פרעגט די גמרא okay, דו האסט מיר יעצט מיישב געווען זאגט מען רעדט נישט פון קערנדלעך מען רעדט פון ברויט, פיין. אבער לאמיר דיר אויכעט פרעגן, ככיסויא דתנורא, מיינט עס ווי איין ברויט פשוט וואס דאס קען אנפילען די עפענונג פונעם אויוון? אדער ניין, או דילמא אדער ניין איך דארף האבן א גרעסערע שיעור ווי דאס, כדרי דריפתא דהדר ליה לפומא דתנורא, ווי צוזאמגעקלעבטע שטיקלעך ברויט, דאס הייסט, אין די אלטע צייטן פלעגט מען דאך נעמען ברויט און עס אריינלייגן אויף די ווענט כאילו אנשטאפן אלע ווענט מיט דעם. און אויף דעם זאגט די גמרא כדרי דריפתא דארף איך עס נעמען ברויטלעך צוזאמענקלעבן, און דהדר ליה לפומא דתנורא און איך לייג עס ארום דעם גאנצן עפענונג פונעם אויוון, גיי איך לייגן ברויטלעך דארטן, און פארשטייט זיך דארף איך האבן אסאך מער ווי נאר איין ברויט, אדער ניין דאס איז גענוג נאר מיט איין ברויט. אדער רש"י געבט נאך א פשט, זאגט רש"י איך דארף אנפילן די גאנצן אויוון ביז צו די level פונעם עפענונג פונעם אויוון, דאס הייסט אוודאי א גרעסערע שיעור מיט א קלענערע שיעור, אדער איין ברויט, פשוט צוצוקלעבן דעם עפענונג, אדער ניין אסאך מער אדער פשוט אינעווייניג לייגן ארום דעם גאנצן עפענונג, אדער אנפילן די גאנצע אויוון ביז צו די level פון די עפענונג. און אויף דעם זאגט די גמרא תיקו, איך האב נישט קיין קלארע תשובה, אבער אוודאי מען רעדט פון ברויט, נישט פון קערנדלעך, נאר וויפיל, אויף דעם זאג איך די תיקו, איך האב נישט קיין קלארע תשובה אויף דעם. אויף דעם זאגט די גמרא ווייטער, ועוד גזרו תענית על שאכלו זאבים. לאמיר צוריק גיין נאכאמאל צו די משנה, אין די משנה האבן מיר אויך געהאט אזא פאל, אז וואס על שאכלו זאבים שני תינוקות בעבר הירדן, אויך ווען א מורא'דיגע עת צרה, זאבים א וואלף, צוויי וועלף האבן געגעסן דארטן צוויי תינוקות, האבן פארשטאנען דא קומען צרות, זאלסטו וויסן ס'איז א עת צרה, מ'דארף גיין דאווענען מ'דארף גיין בעטן. אויף דעם זאגט די גמרא, אמר עולא משום רבי שמעון בן יהוצדק, איך וועל דיר דערציילן א מעשה. מעשה ובלעו זאבים שני תינוקות, ס'איז געווען וועלף וואס האבן אויפגעגעסן צוויי babies, והקיאום דרך בית ארעי, און דורך דעם וואס די בהמה, די חיה, די וואלף איז ארויסגעגאנגען צוריק אויף בית כסא, איז צוריק ארויסגעקומען דאס קינד. ובא מעשה לפני חכמים, יעצט די שאלה איז דא געווען, איך האב דא זאכן וואס קומען ארויס פון די צואה פון א בהמה, פון א חיה בעסער געזאגט, פונעם זאב, א baby. יעצט די שאלה איז, איז דאס יעצט מטמא אדער איז נישט מטמא? נארמאל ווייסט מען דאך א מענטש וואס שטארבט, אוודאי איז דאס מטמא, און פאר דעם יעדער איינער וואס רירט עס אן ווערט א אב הטומאה, דאס איז די העכסטע מדריגה פון טומאה. נאר דא די שאלה, וויבאלד די וויבאלד די baby איז אדורכגעגאנגען די סיסטעם, די גאנצע מאגן פון דעם זאב, און ווי רש"י זאגט, מען רעדט דאס איז געווען דורך דריי טעג, גאנצע דריי טעג, דאס הייסט איך קוק שוין אן כאילו דאס איז אדורכגעגאנגען די גאנצע קישקעס, שוין אדורכגעגאנגען די גאנצע די גאנצע די גאנצע מאשין לאמיר זאגן פון דעם זאב, און פאר דעם איז דאס שוין געווארן באארבעט, איז דאס שוין מער נישט קיין פלייש פון א מענטש, נאר דאס איז שוין א חלק פונעם זאב וואס קומט ארויס, און פאר דעם איז דאס נישט מטמא. אדער זאג איך ניין, ס'האט נישט מיט דעם. למעשה דאס איז א קינד, וואס קומט דא ארויס איז נאך אלס פלייש פון א קינד, און אויב אזוי אוודאי דאס איז א מענטשליכע פלייש איז דאס מטמא. אויף דעם זאגט די גמרא וטיהרו את הבשר, זיי האבן מחליט געווען ניין די בשר אליינס. דאס איז נישט מטמא, וויבאלד ס'איז שוין געווען דריי טעג אינעווייניג אין דעם זאב, איז דאס כאילו געווארן אויפגעגעסן פונעם זאב, איז דאס שוין מער נישט קיין חלק פון א פלייש פון א מענטש און פאר דעם זאלסטו וויסן אז מען רירט עס אן דאס נישט מטמא. אבער וואס יא, וטומאת עצמות, די עצמות אליינס, זיי אוודאי, דאס גייט נישט, דאס ווערט נישט פארדויעט, ס'ווערט נישט אדורכגעארבעט בשעת ס'איז אין די חיה אינעווייניג, פאר דעם אוודאי וואס קומט דא אויס, דאס זענען די ביינער פון א מענטש, און אויב אזוי אוודאי דאס איז יא מטמא. איז געשטאנען ווייטער אין די משנה על אלו מתריעין בשבת. לאמיר נאכאמאל צוריק גיין צו אונזער משנה דף י"ט עמוד א', איז געשטאנען אין די משנה על אלו מתריעין בשבת, אויף די זאכן גיי איך זאגן עננו אויף שבת, על העיר שהקיפוה נכרים, אויב נכרים האבן דא געוואלט מאכן מלחמה, או נהר, אדער א נהר וואס קומט א וואסער וואס קומט פארפלייצן די גאנצע פלאץ, ועל הספינה, אדער א שיף המטורפת בים וואס דרייט זיך אויפן וואסער. און אויף דעם זאגט די גמרא זאלסטו וויסן, די אלע זאכן זענען ערנסטע פראבלעמען, און אויף נישט נאר, לאמיר נישט זאגן נישט נאר, איז לאמיר זען די גמרא, זאגט די גמרא אויף די אלע זאכן איז מתריעין בשבת, וואס הייסט צו זאגן, ס'איז אזא אן עת צרה, ס'איז א imminent danger, און וויבאלד עס איז א imminent danger, נארמאל שבת ווייסט מען, מען קען נישט מאכן קיין סתם פריוואטע תפילות, האסט א צרה, שבת איז דא, אלעס איז געווארן פארגעסן. יעצט זאג איך זאלסטו וויסן, די אלע זאכן, ס'איז אזא ערנסטע צרה, יעדע מינוט ציילט, ווער זאגט ס'וועט איבערלעבן דעם טאג, קען איך נישט ווארטן, איז אפילו אויף שבת מתריעין. איז וואס מיינט מתריעין אויף שבת? אוודאי תעניתים קען איך נישט מאכן, אוודאי בלאזן שופר קען איך נישט מאכן, די איינציגע זאך וואס איך קען יא מאכן איז תפילת עננו, איך מעג צולייגן די תפילת עננו וואס מען זאגט נארמאל ביי סליחות, קען איך קומען זאגן אויף שבת. די זאכן זענען אזעלכע שווערע פראבלעמען, אפילו אויף שבת מעגסטו דיר צוזאם גאנץ כלל ישראל, די גאנצע שטאט, יעדער איינער קען צוזאם קומען, און מען גייט זאגן די תפילה פון עננו, מען גייט זאגן שפעציעלע תפילות. און אויף דעם פרעגט די גמרא יעצט, תנו רבנן, לאמיר אביסל אדורכשמועסן דעם חלק פון גיין מאכן תעניתים פאר די אלע זאכן. דאס הייסט נאכאמאל, דו האסט דא א שטאט וואס איז געווארן אטאקירט פון א מיליטער, נכרים קומען דא אריין, נהר פארפלייצט עס, א ספינה האלט ביים זיך דערטראנקען ווערן, איז אויף דעם מעג איך מאכן תפילות, וואס האבן מיר תעניתים? אויף דעם זאגט די גמרא תנו רבנן זאלסטו וויסן אזוי, עיר שהקיפוה נכרים, א שטאט וואס איז ארומגענומען, ס'הייסט נכרים קומען עס אטאקירן, או נהר, אדער א וואסער קומט עס פארפלייצן, ואחד ספינה המטורפת בים, אדער א ספינה וואס האלט ביים דערטראנקען ווערן אויפן וואסער, ואחד יחיד שנרדף מפני נכרים, אדער א יחיד וואס ווערט געטשעיסט ביי נכרים, או מפני ליסטין, אדער מפני רוח רעה, מפני ליסטים סתם גנבים, אדער מפני רוח רעה, ער איז משוגע געווארן, דאס הייסט אים עפעס אראפ פון זינען, און דא האסטו א מענטש וואס דרייט זיך און פרייט זיך, ס'הייסט ער האט נישט קיין אהנונג ווי ער שטייט אויפן וועלט, און ער קען אריינפאלן אין א וואסער, ער קען אראפפאלן א cliff, ער קען זיך עכט וויי מאכן, ס'הייסט ס'איז א צרה דאס. אויף דעם זאגט די ברייתא זאלסטו וויסן, די אלע זאכן זענען imminent dangers, און פאר דעם לגבי שבת מעג איך גיין דאווענען תפילת עננו. און נישט נאר דאס, ועל כולן אויף די אלע, יחיד רשאי לסגף את עצמו בתענית. לאמיר אביסל בעסער פארשטיין. איך האב דא צרות וואס זענען אביסל אנדערש ווי די אלע אנדערע זאכן ביז אהער. ביז אהער האבן מיר געהאט צרות וואס מען מאכט טאקע תעניתים, מען מאכט יומי תפילה, אבער איך הייב עס אן צו מאכן מאנטאג, דאנערשטאג און מאנטאג. אויב היינט איז זונטאג, וועל איך ווארטן אויף מאנטאג. אויב היינט איז דינסטאג, וועל מען ווארטן אויף קומענדיגע מאנטאג און מען וועט מאכן די תעניתים בהב, מאנטאג, דאנערשטאג און מאנטאג. די אלע זאכן, הקיפוה נכרים, איך האב א נהר וואס הייבט זיך אן פארפלייצן, איך האב דא א ספינה וואס האלט ביים אונטערגיין, איך האב דא מענטשן לויפן נאך פריוואטע מענטשן, א מענטש איז אראפ פון זינען, דאס אלע זאכן וואס זענען imminent dangers. און פאר דעם זאלסטו וויסן, ווער זאגט איך וועל האבן צייט צו גיין ווארטן ביז מאנטאג צו גיין מאכן תעניתים? און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, גיי מאכן א תענית ציבור, דאס מאכט מען בכלל נישט, די צרה איז שוין אזוי גרויס, מען קען נישט גיין מאכן תענית ציבור, ווייל באמת וואלט מען דא געדארפט פאסטן א גאנצע צייט ביז די צרה גייט אוועק, און גיין ווארטן ביז מאנטאג האט בכלל נישט קיין פשט, אבער גיין זאגן די גאנצע ציבור מוז גיין מאכן תעניתים, פשוט מען הייבט עס אן פאסטן ביז ווען? כ'ווייס נישט, דאס קען מען אויך נישט טון. איז פאר דעם זאג איך דיר אזוי, ווילסט גיין דאווענען שבת עננו, געזונטהייט דאס קענסטו מאכן, ווילסט גוזר זיין תענית אויפן ציבור, דאס קען איך נישט מאכן, אבער וואס יא זאגט די ברייתא, ועל כולן יחיד רשאי לסגף את עצמו בתענית, א יחיד איז מחליט פאר זיך, קוק אהער, איך ווייס דא אין שטאט איז דא א מורא'דיגע פראבלעם, נכרים קומען אריין, איך ווייס דא א וואסער וואס קומט אט אט פארפלייצן דעם פלאץ, איך ווייס דא עפעס א יחיד וואס איז משוגע געווארן, איך וויל, איך וויל איך עפעס אונטערנעמען פאר יענעם, איך וויל עפעס טון פאר יענעם, אוודאי זאגט די ברייתא זאלסטו וויסן, ווען יחיד פאר דיך וועסטו נעמען זיך אויף זיך תעניתים, וועסטו אנהייבן צו פאסטן, ווי לאנג? כ'ווייס נישט, אבער וועסטו אנהייבן צו פאסטן, זאגט תנא קמא איך מעג דאס טון. רבי יוסי אומר, אויף דעם זאגט רבי יוסי ניין. אין היחיד רשאי לסגף את עצמו בתענית, דער מענטש זאל אויף זיך נעמען אזא unlimited תעניתים, כאילו איך גיי פאסטן פארוואס? וועגן דעם פראבלעם, פאר ווי לאנג? אה, איך ווייס נישט פונקטליך. איך וויל יענער זאל געזונט ווערן. איך וויל די נאז זאל אויפהערן. ווי לאנג גייסטו פאסטן? איך ווייס נישט, איך גיי פאסטן דערווייל. זאגט רבי יוסי דאס קען איך נישט טון. ווייל שמא יצטרך לבריות, ואין הבריות מרחמות עליו. ווייל ס'קען זיין ער וועט מוזן צוקומען צו בריות, דאס הייסט, דורך דעם וואס ער פאסט ער וועט נישט האבן קיין כח צו ארבעטן, ער וועט נישט קענען מאכן זיין ארבעט, נישט קענען אריינברענגען א פרנסה, און די גאנצע וואס? ער וועט מוזן צוקומען צו יענעם. און וואס? די עולם וועט דיר זאגן, וואס? ווער האט דיך געבעטן צו פאסטן? וואס? וואס פאלט דיך איין? דו גיי מאך דיין פרנסה, מאך וואס דו האסט צו מאכן. און פאר דעם זאגט רבי יוסי, הייב נישט אן צו גיין מאכן תעניתים, עס מוזן צוקומען צו אנדערע מענטשן, קען זיין מענטשן וועלן דיך נישט support ן, און פאר דעם זאלסטו וויסן, לאז אפ די תעניתים, מאך נישט אזעלכע תעניתים. און אמר רב יהודה אמר רב, זאגט רב יהודה אמר רב, מאי טעמא דרבי יוסי, אויף וואס איז דאס גע base ט? אויף דעם זאגט ער דכתיב, ויהי האדם לנפש חיה, ווי די פסוק זאגט אונז פרשת בראשית. וואס מיינט דאס די לנפש חיה? און אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן דער אייבערשטער זאגט דיך, נשמה שנתתי בך החיה, די נשמה וואס איך האב דיר געגעבן, דו האסט א חיוב צו מאכן זיכער אז זי לעבט, דו האסט מאכט דו האסט א חיוב צו support ן די נשמה, און פאר דעם זאלסטו וויסן אז דו קומסט דא מאכן תעניתים און דו גייסט זיך פארלאזן אויף אנדערע מענטשן, ס'איז זייער שיין און וואויל, אבער יענער קען דיך זאגן, I'm sorry, איך בין נישט אינטערעסירט. און פאר דעם דו האסט א חיוב זיך נאכצוקוקן. און פאר דעם זאגט ער גיי נישט מאך קיין תעניתים, ווילסט דאווענען? געזונטערהייט. ווילסט מאכן שבת אינאיינעם? געזונטערהייט. אבער גיי מאכן זיך תעניתים, זיך endless תעניתים, דאס לאזט נישט מאכן, ווייל א מענטש האט א חיוב זיך צו גיין support ן אליינס. געשטאנען ווייטער אין משנה, שמעון התימני אומר אף על הדבר. לאמיר נאכאמאל צוריקגיין צו אונזערע משנה, דף יט עמוד א', זאגט אונז שמעון התימני אומר אף על הדבר, זאלסטו וויסן אויף דבר אויכעט, שבת, איך קען גיין דאווענען, איך קען גיין בעטן אויף עננו. ווייטער, ס'איז אזא הייקעלע זאך דאס, אפילו שבת קענסטו גיין דאווענען מיט עננו. אבער זאגט די משנה ולא הודו לו חכמים. און אויף דעם קלערט די גמרא אזוי. איבעיא להו, לא הודו לו חכמים, איז דאס דווקא בשבת? דאס וואס שמעון התימני האט מחדש געווען, דבר איז אויך אזא imminent danger, און פאר דעם זאלסטו וויסן שבת קען איך גיין דאווענען עננו, כאטשיג וואס נארמאל בעט איך נישט קיין נארמאלע תפילות, קיין פריוואטע תפילות מעג איך דא יא, און אויף דעם זאגט חכמים ניין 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 איך בין נישט מסכים צו דאס. אבל בחול הודו לו, אבער ווייטער אין די וואכן, ווילסטו מאכן עננו, ווילסט מאכן תעניתים, אה געזונטהייט קענסטו מאכן. או דילמא, לא הודו לו כלל, אדער אפשר האלטן זיי ניין, דבר איז אזוי נישט קיין ערנסטע זאך וואס פארלאנגט שבת, און אויך נישט וואכן, מען דארף נישט מאכן א גאנצע טראסק דערפון. און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן וואס איז דא שיטת תנא קמא, די חכמים וואס זענען מודה, חכמים וואס לא הודו לשמעון התימני, זיי קריגן זיך מיט אים, קריגן זיי זיך נאר אויף שבת, שבת האבן זיי געהאלטן, דו זאגסט שבת מעג איך מאכן עננו, מיר האלטן אז נישט, אבער דו זאגסט אין די וואכן גיי מאכן תפילות, גיי מאכן תעניתים, אוודאי זענען מיר מסכים צו דעם, אדער ניין זיי האלטן אז אפילו אין די וואכן קריגן מיר זיך אויך אויף דיך, אין די וואכן מען דארף נישט מאכן קיין תעניתים, מען דארף נישט גיין, אדער מען זאל נישט מאכן קיין תעניתים, און מען זאל נישט מאכן קיין יומי תפילה. אויף דעם זאגט די גמרא תא שמע, דתניא אונז האבן טאקע געלערנט א ברייתא וואס די ברייתא פארענטפערט דאס. די ברייתא זאגט אונז מתריעין על הדבר בשבת, אז תנא קמא האט געהאלטן, דאס גייט אזוי ווי שמעון התימני, אז וואס אז מתריעין על הדבר בשבת, שבת קען איך קומען דאווענען אויף דבר, ס'איז די ערנסטע פראבלעם, און פאר דעם זאלסטו וויסן אויף דבר מעג איך גיין דאווענען אויף שבת, איך מעג זאגן עננו, ואין צריך לומר בחול און אוודאי בחול, אוודאי קען איך מאכן יומי תפילה, קען איך גיין פאסטן, דאס איז שמעון התימני. רבי חנן בר פיטום, תלמידו של רבי עקיבא, משום רבי עקיבא אומר, אין מתריעין על הדבר כל עיקר. זאלסטו וויסן, אין די וואכן גיי אויך נישט מתריעין זיין, מאך נישט קיין תעניתים, מאך נישט קיין יומי תפילה, ווי רש"י איז מסביר אטו שבת. דאס הייסט ס'קומט נישט פון א פלאץ אז דבר איז א שוואכע מחלה, ס'איז א גאר ערנסטע מחלה, און היות ס'איז אזוי ערנסט די מחלה, האב איך מורא אויב גייסטו מאכן דא די תעניתים און צעקות אין די וואכן, עסטו קומען דאס מאכן שבת אויכעט. און שבת האט ער דאך געהאלטן מען טאר נישט, פארדעם זאגט ער זאלסטו וויסן ווען עס קומט צו דבר לאז אפ אינגאנצן מאך גארנישט, און פארדעם זאגט ער זאלסטו וויסן דאס איז טאקע נישט נאר וואס ער איז חולק אויף שמעון התימני אויפן שבת חלק, נאר אפילו אויפן וואכן איז זיך תנא קמא אויכעט חולק, און דאס ברענגען זיי דא בשם רבי עקיבא. איי עסטו פרעגן, די משנה זעה איך דאך קלאר אז רבי עקיבא אליינס אין אנהייב פון די משנה זעה איך אז רבי עקיבא האט געהאלטן לגבי די שכנים וואס דארפן זיי טון, דארפן זיי יא פאסטן, יא, דאס איז געווען א מחלוקת לגבי די שכנים, אבער די שטאט אליינס ביי דבר, איז לכאו' משמע געווען פון די משנה, אז אוודאי יא, מען דארף גיין מתריעין זיין, אוודאי דא תעניתים ס'דא יומי תפילה, איז דאס נישט קיין סתירה מיט אונז? איז די לייכסטע תירוץ לכאורה איז, פשוט זאגן עס איז דא עטליכע שיטות וואס רבי עקיבא האט געהאלטן. דא האט ער געהאלטן, רב חנן בר פיטום האט געהאלטן בשם רבי עקיבא, אז רבי עקיבא האט געהאלטן ניין מען טאר גארנישט מאכן בדבר, און די משנה איז געווען א אנדערע שיטה. אז נאך דא אסאך אנדערע תירוצים, אנדערע מהלכים, עיין בראשונים, וואס מען זעט נאך מהלכים ווי מען קען דאס פארענטפערן. זאגט די גמרא ווייטער, איז געשטאנען די משנה על כל צרה שלא תבא על הציבור, ווייטער לאמיר צוגיין צו די משנה, די משנה דף י"ט עמוד א' זאגט אונז, על כל צרה שלא תבא על הציבור, מתריעין עליהן, יעדע צרה וואס קומט, אוודאי איז מתריעין עליהן, אבער חוץ מרוב גשמים, צופיל רעגן, דאס הייסט ווילאנג די רעגן מאכט נישט קיין שאדן, ס'איז inconvenient ס'רעגנט צופיל, אבער ס'מאכט נישט קיין שאדן, דעמאלטס גיי נישט בעטן די רעגן זאל אויפהערן צו קומען. און אויף דעם זאגט די גמרא, תנו רבנן, על כל צרה שלא תבא על הציבור מתריעין עליה. יעדע צרה וואס זאל נאר קומען אויף כלל ישראל, די שטאט האט א פראבלעם, אוודאי מתריעין. וואס מיינט דאס? איך מאך תעניתים, איך מאך יומי תפילה, אוודאי. חוץ מרוב גשמים. אז דו האסט צופיל רעגן, און ס'ווערט שוין inconvenient. ווייטער, נישט אז ס'מאכט היזק. אז ס'מאכט היזק, ס'מאכט קאלע תבואה, אה, אוודאי דאס איז נישט די זעלבע זאך. אבער ווילאנג ס'איז נישט קיין, ס'איז נישט באקוועם, איך וויל נישט האבן אזוי אסאך, אויף דעם זאלסטו וויסן, אויף דעם קען איך נישט גיין בעטן, רבונו של עולם הער אויף מיטן רעגן, דאס קען מען נישט טון. מאי טעמא? אמר רבי יוחנן, לפי שאין מתפללים על הרוב הטובה, א מענטש זאל נישט בעטן אויף די רוב טובה, אה, יוצא געווען גענוג איך וויל מער נישט האבן גוטס, דאס זאל מען נישט בעטן. ואמר רבי יוחנן, זאגט רבי יוחנן מנין שאין מתפללים על רוב הטובה, ווי זעה איך אזא זאך, מ'זאל נישט בעטן פאר רוב הטובה? און אויף דעם זאגט ער ברענגט ער דעם פסוק, הביאו את כל מעשר אל בית האוצר, מ'האט שוין דערמאנט דעם פסוק, וואס דאס איז דאך די באקאנטע פסוק פון בחנוני נא בזאת, וואס מ'רעדט פון מעשר, דאס איז דעם פסוק, און דער פסוק ענדיגט זיך דארטן, אם לא אפתח לכם את ארובות השמים והריקותי לכם ברכה עד בלי די. און פאר דעם זאגט ער, וואס מיינט עד בלי די? מאי עד בלי די? אמר רמי בר רב יוד, עד שיבלו שפתותיכם מלומר די, ביז דו וועסט מיד ווערן, נישט אוודאי זאגן פארן אייבערשטן, נאר זאגן פשוט מענטשן רעדן, אך ס'דא אסאך, ס'דא אסאך, אז מ'וועט ווערן שוין מיד פון רעדן און דערציילן וויפיל ס'דא. און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן זעה איך פון דא אז דער אייבערשטער האט א וועג וואס ער געבט די שפע פאר א איד, געבט ער מיט א מורא'דיגע ברייטקייט, מיט א גרויס הארץ, מיט א ברייטקייט, מיט א פארנעם. און פאר דעם זאלסטו יעצט גיין בעטן, אה stop, דאס איז נישט א זאך וואס מען זאל טון. אמר רמי בר רב יוד, ובגולה מתריעין עליה, זאלסטו וויסן אבער אין בבל, וואס בבל ליגט דאך טיף, דארטן רעגן קען זיין א פראבלעם, איז פאר דעם דארטן ווען ס'קומט שוין צופיל, אפילו ס'מאכט נאכנישט ממש damage אבער דארטן קען זייער לייכט אנקומען צו damage, און פאר דעם דארטן בעט מען יא זאל אויפהערן. תניא נמי הכי. אונז האבן טאקע אזוי געלערנט, אז אונז האבן געלערנט אז שנה שגשמיה מרובין, א יאר וואס דא אסאך רעגן, אנשי משמר שולחין לאנשי מעמד, אז די אנשי משמר האבן געבעטן פאר די אנשי מעמד, אנשי משמר זענען די אידן, די כהנים וואס קומען דארטן, ס'איז זייער וואך צו מאכן די עבודה, ווי מיר ווייסן דאך דא אזא מושג ווי מעמדות, אידן קומען קיין ירושלים, זיי קומען בעטן, מאכן זיכער די קרבנות ווערן אנגענומען, עטליכע שטייען ביי די קרבנות אליינס, אנדערע שטייען אין בתי מדרשים, אנדערע בלייבן אין זייערע שטעט, מען פאסט דארטן, מען האט שוין דערמאנט, מען ליינט אין פרשת בראשית, דאס הייסט די גאנצע procedure וואס מען האט געמאכט, אויך געווען מיט משמרות, איז מען בעט די אנשי מעמד, תנו עיניכם באחיכם שבגולה, האטס אין זין ענקער ברידערס אין בבל, שלא יהיה בתיהם קבריהם, אז ס'זאל נישט זיין צופיל רעגן, וואס דורך דעם וועלן זיי ווערן באגראבן אין זייערע אייגענע הייזער. דאס הייסט צו זאגן אין ארץ ישראל, דארט נישט דא אזא מושג. ווילאנג ס'איז נאר inconvenience נישט דא אזא מושג מ'זאל בעטן הער אויף עס זאל נישט קומען קיין רעגן. אין בבל וואס דארט קען טאקע צוקומען צו danger, דארטן אוודאי איז יא דא אזא מושג. זאגט די גמרא שאלו את רבי אלעזר, אמר רבי אלעזר האט מען געפרעגט רבי אלעזר אין ארץ ישראל, עד היכן גשמין יורדין, ויתפללו שלא ירדו. אין ארץ ישראל, ווען הייסט מ'קומט צו א מצב פון א danger, מ'זאל שוין בעטן אה, יוצא געווען מיטן רעגן, רבונו של עולם, כ'בעט דיך stop דעם רעגן. איז דא אזא מושג? ווען איז דאס אין ארץ ישראל? אמר להם האט ער געזאגט צו זיי, כדי שיעמוד אדם בקרן אפל, קרן אפל איז געווען עפעס א הויכע פלאץ, א rocky הויכע פלאץ, און פאר דעם זאגט ער אז איינער שטייט דארטן, וישחשך רגליו במים, און ס'וועט ווערן אזוי סאך וואסער אז ער קען שוין איינטונקען זיינע פיס אינעם וואסער, דעמאלס זאלסטו וויסן, דאס מיינט שוין עס איז א צייט מען קען דאווענען עס זאל אויפהערן דעם רעגן. נאר זאלסטו וויסן, אזא הויכע בארג, ווי מ'וועט שוין זען ווי הויך דאס איז, און מ'זאל קענען איינטונקען די וואסער זאל ארויפקומען אזוי הויך און מ'זאל קענען אריינלייגן די פיס אינעם וואסער אינעווייניג, איז א זאך וואס איז בכלל נישט שייך, און פאר דעם אין אנדערע ווערטער, נישט דא אזא מושג, מ'זאל אויפהערן צו בעטן פאר רעגן אין ארץ ישראל. פרעגט גמרא והתניא ידו, אויף א אנדערע פלאץ האבן מיר געלערנט אז ער לייגט די פיס הענט אריין אין וואסער, זאגט גמרא יא, רגליו כידו קאמינא, יא די זעלבע זאך, ווען איך קען אריינלייגן מיינע פיס אינעם וואסער קען איך זיך אראפלייגן, אראפבוקן און אריינלייגן מיינע הענט אין די וואסער, די point איז נאר צו זאגן, אזא הויכע פלאץ, ביז הויך ארויף זאל זיין פול אנגעפילט מיט וואסער. ס'איז בכלל נישט שייך און פאר דעם אין ארץ ישראל נישטא אזא זאך מ'זאל בעטן אויפהערן זאל קומען די רעגן. אמר רבה בר בר חנה, זאגט רבה בר בר חנה, איך וועל דיר געבן אביסל א בילד ווי הויך איז געווען די קרן אפל, זאגט ער לדידי חזי לי קרן אפל, איך האב געזען דעם קרן אפל, דקם ההוא טייעא כי רכיב גמלא, עס איז ער געווען פון אויבן, און איך האב געזען ווי אונטן גייט אדורך א רייטער אויף זיין קעמל, ונקיט רוחמא בידיה, און א רוחם, א שווערד, א שפיז האלט ער אין זיין האנט, און צו מיך ווען איך שטיי אויבן און איך קוק אראפ און איך זע דאס, מתחזי אניבא, זעט אויס ווי א ווארם וואס גייט אדורך. דאס הייסט אזוי הויך איז דער פלאץ און איך קוק אראפ, זאכן זענען אזוי פיצי, אויסגעזען ווי א ווארם גייט אדורך. און פאר דעם זאלסטו וויסן, דער פלאץ איז גאר גאר הויך, און די וואסער זאל זיך אויפפילן אויף אזוי הויך, שפעטער קען אריינלייגן מיינע הענט אין דעם, אדער מיין פיס אינעם וואסער, ס'איז נישט שייך. און אין אנדערע ווערטער אין ארץ ישראל נישט דא אזא מושג ס'דא צופיל רעגן, אין בבל יא, אבער אין ארץ ישראל נישט דא אזא זאך, און פאר דעם אין ארץ ישראל האט מען קיינמאל נישט בעטן אז ס'זאל אויפהערן צו רעגענען.